Azul fell-awen. Seg ad nuɣal yiwet tvidyut, bɣiɣ ad wen-tt-id-ssekneɣ. Ma yella ad ilin deg-wen wid ur tt-nwala ara neɣ ur s-nesli ara, ad nemmeslay cwiya fell-as. Xaṭer nekk qqareɣ-awen-t-id yal tikkelt. Yal tikkelt, d ayen ibanen. Ma yella ur tezwareḍ ara seg wigad i k-ikkaten ar weɛrur, ur tezmireḍ ara ad taẓeḍ ar zdat. Ur tezmireḍ ara. Ad tettqazameḍ icenga-ik banen, wiyaḍ ad k-id-kkaten deffir. Ahat ad ilin seg uxxam-ik ur tẓerreḍ ara. Wigi tura, ttafem yiwen kumisir, ḥacakum. Kumisir, ḥacakum, ḥaca leḥyuḍ akka, ḥaca wigad akk aɣ-d-isellen, ha, ken-yessizdeg Ṛebbi, akken qqaren s taɛrabt, akramakum Allah. Lkumisir tura, ma t-id-teqqareḍ, teqqareḍ ḥacakum. Yuɣal d ayen yemsexen. Yuɣal d ayen rẓagen. Iḥeqqaren. Sbedden-ten, ɛussen-ten, ttxelliṣen-ten bac akken ad ɛeggben deg Iqbayliyen, bac akken ad d-sseɣlin fell-asen tasusmi. Ilaq ad t-sserɣen, ad t-ḥebsen, ad t-reggmen, ad t-rexṣen, yerna ad issusem. Ilaq ad s-nerren takmamin, ilaq ad s-nerren ṣṣrimat, ilaq ad sen-zemmen imawen-nsen. Mačči kan d argaz, kkren ula ar tulawin. Tulawin ad tent-sseḥqaren. U mazal medden, mazal lɣaci ad ttcerran imawen-nsen, ad reggmen, ad d-kkaten deg wigaden i yebɣan ad sen-ssalin iserwula. Nutni ḍeggan lqecc-nsen, ma d-walin yiwen ad d-ittazzal, ad sen-d-ijmeɛ lqecc-nsen, ad sen-d-ijmeɛ iserwula-nsen, ad d-ttazzalen, ad t-reggmen, ad ttazzalen bac ad d-ɣlin fell-as. Yaw, s ttawila, s ttawila. Aw, yella deg wawal. Kkseɣ-as taselluft i weydi, yezzi-d yečča-yi. Rǧu ad k-d-kkseɣ taselluft-a, ad k-tettsummu idammen-a. Ad fakken idammen-nni, ad teswaḍ deg rrḍa, ad timḍelt ur tt-tesɛuḍ ara. S ttawil. Aql-ak ad tedduḍ ɛeryan. Bɣiɣ ad k-d-jemɛeɣ lqecc-nni-inek ad telseḍ. Ad k-nerr taduli. Ay ulli. Wwḍen, slet-as-d kan i tmeṭṭut-agi, imir-a, acu yettɛeddin fell-as? Acu ssbabbayen fell-as? Nekkini ẓriɣ. Mazal ad d-awḍen yismawen-nwen ad d-tettwafeḍḥem. Yiwen ma ad d-yettwafḍeḥ, yif-it ma tenɣiḍ. Ad ẓren medden, ad d-ttwafeḍḥen. Ladɣa, ladɣa ccmata-nni ameqqran di Bgayet. Lkumisir, kumisir, ḥacakum, ah. Kumisir. Kumisir yuɣal yettaḥqar tulawin. Yettaḥqar tulawin. Ma yettaggaden, ttaggaden. Yečča, lkumisir ttxelliṣen-t akka cwiya, ça va. Tissit baṭel, teẓram amek teddun lecɣal-nsen. Yettḥemmil ma as-d-isiwel dadda-s di tilifun. Am lkumisir Tizi Wezzu, am kif kif-iken, kif kif-iken. Ḥacakum, ugad aɣ-d-isellen. Ugad mazal sɛan taqbaylit. Wali kan, walit kan, walit. Azul fell-awen. Ass-a xedmeɣ la vidéo. Cka wen-d-iniɣ tura i d-ffɣeɣ deg lkumisarya, lkumisarya central n Bgayet. Tura i d-ffɣeɣ. Ass-agi, j'ai été arrêtée toute la journée. J'ai été arrêtée toute la journée. En fait, j'ai été kidnappée. Ass-agi ttedduɣ, ṣṣbeḥ-agi lmaḥ 10:30, 11, ttedduɣ deg Bgayet. J'étais en train de faire mes courses, tout simplement. Kecmeɣ magasin de vêtements, lliɣ deg la cabine d'essayage. Ami d-ffɣeɣ deg la cabine d'essayage, ufiɣ taḥanut Surtout de la police. Il y avait des policières, des policiers, tous en civil, hein. Même le commissaire, yusa-d did-sen. Donc, ffɣeɣ deg la cabine d'essayage, tout de suite, ḍewren-iyi-d akken la cabine, vous êtes en arrestation. Ddu did-neɣ. Ufiɣ akken commissaire aql-aɣ, parce que tout le temps ttruḥuɣ ɣer commissariat, tout le temps tterfaden-iyi. D acu yellan, d acu yellan, ur bɣan ara d-inin. Ddu kan, tu es en arrestation, d-nini après. Donc, ils m'ont embarqué de force, je dis bien de force, parce que ggumaɣ ad dduɣ did-sen, nniɣ-asen ḥaca ma tennim-iyi-d d acu yellan. Ils m'ont embarqué de force. Yiwet la policière, donc elle m'a vraiment agressée. Tewweḍ-iyi, tcerreg-iyi ṣṣak-iw zkara, tcerreg-iyi-t akken violemment. Tekkes-iyi téléphone violemment. Tapulist-nni, nettqadar kan wigad-agi i ɣ-d-ittwalin, wamag am d-nini fell-as. Kemmel kan. Yerna sexseɣ deg lhedra ɣer zdaxel ṭumubil. Acḥal iberdan qqareɣ-asen, je suis pas un voyou. Vous me traitez pas comme un voyou. Alors ils m'ont traité pire qu'un voyou, hein. Donc, wwin-iyi ɣer lkumisarya, awḍeɣ ɣer lkumisarya d acu yellan. Eh ben, gguman ad yi-d-inin, ǧǧan-iyi ttraǧuɣ, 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 bdiɣ ttɛeyyiḍeɣ. Ttɛeyyiḍeɣ, qqareɣ-asen, je veux savoir pourquoi vous m'avez arrêté, ttɛeyyiḍeɣ. Yusa-d ɣur-i lkumisar, yenna-yi-d, ماشي عندك convocation, ur d-ruḥeḍ ara. Nniɣ-as lekdeb. Ça fait plus de 2 ans que je reçois des convocations, je réponds toujours aux convocations. Nniɣ-as ur teččiɣ ara convocation, ttnaɣeɣ did-s. Ur teččiɣ ara convocation, qqar-iyi teččiɣ-am-t-id. Teqrib d lhedra-ines, yenna-yi-d, tusiḍ-d ass-agi ad txedmeḍ la marche. Nniɣ-as ass-a xedmeɣ la marche? Quelle marche? Yenna-yak, le MAK yexdem l'appel ass-agi i la marche. Tusiḍ-d ad txedmeḍ la marche. Qqimeɣ nniɣ-as amek la marche? Quel appel? Ass-agi, ɛni-d PV, donc amezwar-nni, ɛni-d PV, bac ad d-inin nekkini usiɣ-d ad ɛelleɣ la marche le MAK, alors que c'est faux. Alors je lui dis que c'est faux. Vous avez inventé tout ça. Nniɣ-as sken-iyi-d l'appel n le MAK i d-iqqaren il y a une marche. Anda la l'appel? Il y avait aucun appel. Am kunwi am nekki, ulac l'appel, parce que s'il y avait un appel, netta neẓra tikkelt, tezzuren lɛibad deg les réseaux sociaux, on n'a rien vu sur les réseaux sociaux. Nniɣ-as anda la l'appel? Quelle marche? Personne n'a appelé à une marche. Pourquoi vous voulez me... Lmuhim, de toute façon, tout de suite, nniɣ-as nekki, de toute façon, nniɣ-as le PV-nni xdem-it iman-ik, nekki, je ne répondrai à aucune question. Je veux appeler mes avocats, parce que tayi d tamḥeqranit, nniɣ-as je ne répondrai rien et je ne signerai rien. Donc, ɛni-d PV, PV-nni win i t-id-nniɣ-as ur t-ẓriɣ ara kan, ur ẓriɣ ara acu yeketben zzi-s, ur semmɛen uma d ḥedd, parce que ulac ssamaɛ, ɛni PV nuhni, signé nuhni, akken. Alors, mi d 12 akken lweḥda à peu près, wwin-iyi umbeɛd, bien sûr, mon téléphone il a été saisi. Wwin-iyi, sulin-iyi umbeɛd ɣer sbiṭar, nnan-iyi-d ad kem-nerr tura ɣer lkumisarya ad m-nserreḥ. Donc, rran-iyi ɣer lkumisarya aux environs de 13h, 14h akkenni, ils voulaient pas me relâcher. Ils voulaient pas me relâcher, alors que d'habitude, la procédure, ma d awin lɛebd ɣer sbiṭar, ma serrḥen. Ur bɣan ara, ur bɣan ara. Alors j'attendais, je ne faisais qu'attendre et j'ai décidé de rester debout. Ass-agi, je suis restée debout plus de 5 heures. Ami d 19 heures. Nekkini, j'étais debout à l'intérieur du commissariat. Nniɣ-asen, ça, c'est une façon de protester. Parce que tayi d tamḥeqranit, inim-iyi-d iwacu qqimeɣ tura. Ma yella garde à vue, awim-iyi-d garde à vue, ma yella ɣer lḥebs, awim-iyi ɣer lḥebs, mais puisque teǧǧeḍ akka ttwaɛelqeɣ deg lbiru, ur yi-d-qqaren d acu yellan, je refuse. Dites-moi ce qu'il y a. Donc, ur d-nnan kra, qqimeɣ donc debout jusqu'à 19 heures. Umbeɛd wwin-iyi à un autre bureau. Yusa-d lkumisar-nni, yenna-yi-d tesɛiḍ une affaire de vidéo que tu as fait à propos des incendies. Ad txellṣeḍ fell-as ass-agi. Nniɣ-as acu ad xellṣeɣ? Ufiɣ dayen Staline, ruḥen ad xedmen-iyi donc un deuxième PV autour de la vidéo que j'ai faite sur les incendies. Donc, kif kif, nniɣ-asen, je ne répondrai à aucune question, je veux mes avocats. Nniɣ-as xaṭer tayi d tamḥeqranit. D'habitude, il y a des convocations, il n'y a aucune convocation à la base. Où est la convocation d'un procureur ou d'un juge qui aurait demandé à l'ouverture d'une instruction, neɣ d'une enquête à propos de ça? Il y a rien, nniɣ-as kenwi i yebɣan. Nekkini, je réponds plus, nniɣ-as, nekki, je réponds plus aux questions des policiers. Nekki, je veux être, nniɣ-as i dis le procureur neɣ le juge, mais ɣur-wen ur ttɛawadeɣ ara ad hedreɣ. Parce que c'est tamḥeqranit i yeḍran fell-i. Donc, mi d-nniɣ tamḥeqranit, le commissaire yenna-yi-d ccah. Le commissaire, il me dit ccah. Mi s-d-nniɣ tamḥeqranit, yeqqar-iyi-d ccah. Nniɣ-as tamḥeqranit, yeqqar-iyi-d ccah. Donc, nniɣ-as ma yella akka ara thedreḍ, ma yella d ccah ara d-tiniḍ. Finalement, yennuɣ-iyi, nekk ur t-nuɣeɣ ara, qqareɣ-as kan tamḥeqranit i txedmem. Donc, qu'est-ce qu'il a fait? Iddem-d, donc, un policier di yenna-yas aya, ad nexdem un autre PV, teɛla-yi-d ihana. Donc, ass-agi, ɛlan-iyi-d trois PV au niveau du commissariat central n Bgayet. Trois PV, angar zi-sen ɛlan-iyi-d ihana. Umbeɛd, voilà, tura, atan sulin-iyi ɣer sbiṭar, atan serrḥen-iyi. Fhimeɣ ara tura d acu d tamurt-agi ara, je me sens pas en sécurité, mačči en sécurité, je me sens pas en sécurité par rapport aux forces de sécurité-ini. La police qui m'arrête dans la rue, injustement, sans qu'il y ait quoi que ce soit, qu'on m'arrête dans une action politique, j'accepte. D'ailleurs, je leur dis, je dis aux juges, je dis aux policiers, je dis à tout le monde, moi je suis militante politique. Quand je fais une action politique, je l'assume. J'assume l'action. Mais bac akka ad tḥebseḍ akka bla ssebba. Umbeɛd ay d-tiniḍ, t'as une marche, alors qu'il y avait pas marche, qu'on m'invente tout ça, anda i newweḍ? D tamḥeqranit, ih. Ad d-iniɣ wa ad tt-id-ɛawdeɣ. Lkumisarya central n Bgayet ass-agi ḥeqren-iyi. Ass-agi ttuḥeqreɣ deg tmurt-iw, parce que ur xdimeɣ ara, ma yella la politique elle est interdite, ur xdimeɣ ara même pas l'action politique. Akka. Acu awen-d-iniɣ? Ttḥadaret iman-nwen. Parce qu'on peut se faire arrêter à n'importe quel moment. Personne ne sait. J'ai disparu toute la journée, mi tura, yiwen ur yeẓra. J'ai disparu toute la journée, yiwen ur yeẓra. Ils me laissent même pas faire un appel, nniɣ-as ad d-laɛiɣ un avocat, non. Ad laɛiɣ la famille, non. On laisse, voilà. C'est-à-dire, on te prend, on te kidnappe parce qu'ils m'ont arrêté en civil. Je ne suis même pas en tenue de policier. Et d'ailleurs, même ɣer sbiṭar qqlen ttawin-iyi s la tenue civile. Ttwerrin ara iman-nsen s la tenue police. Ça veut tout dire. Tanemmirt. Twalam tura anda newweḍ? Twalam annect-agi tura? C'est que ur ttmeslayeɣ ara nekkini ɣef Cengriḥa ass-agi. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef Cengriḥa. Mačči Cengriḥa i d-ixedmen les déclarations, ini-as ruḥet, ruḥet ḥeqret Mira. D leɛwayer, lkumisir, ḥacakum, d la police, ḥacakum, ḥaca wigi ad aɣ-d-isellen, i ixedmen deg-s lbaṭel-agi, am nutni, am iǧadarmiyen, ḥacakum. Ad issizdeg Ṛebbi arraw n twaculin. D leɛwayur icban wigi i tt-yessawḍen s anda akka tella. Nutni, twalam d acu i wen-d-tenna? Tenna-yawen-d des policiers civils. Axaṭer nutni ṭṭafaren, teẓram, iqjan n uẓeṭṭa n tmetti, nekk i sen-isemman akka, les chiens des réseaux sociaux, d wigad i yettceggiɛen, atnan di TikTok, di YouTube, di Facebook, ruḥet, awit-d, awit-d isallen, ruḥet ččaret-d iqerɛunen, d acu ttmeslayen, ma yella kra ttheggin, bac ad twalim kan niveau anda yewweḍ. Bac ad twalim kan niveau. Uɣalen, kecmen ar TikTok, ufan medden ttmeslayen ɣef tikli, ɣef la marche, d lɣaci, mačči d amussu neɣ d akabar i ixeddmen tisertit, i d-issawlen ar tikli-agi, au contraire, d lɣaci i yebɣan, ččuren wulawen-nsen qebren, nnan-as ad nelḥu, ad nelḥu di Tizi Wezzu, di Bgayet. Ass icban iḍelli, 12 seg waggur n ɣuct. A nutni acu xedmen? Tessufeɣ, axaṭer walan ara medden lɣaci ffɣen-d, llan kra i d-yeffɣen. D acu kan ur d-ufin ara lɣaci. Ffɣen-d ɣilen ad d-afen medden ad nnejmaɛen ad lḥun s wudem n talwit. Ilaq ad nuɣal ar wudem n talwit-agi. Xaṭer leɛwayur i yecban wigi, am les commissaires-agi, am iǧadarmiyen-agi, am lḥerka-agi, wigad-agi ilaq win ad ten-ikkaten ama ṭṭeɛṭɛen, ama ttfuḥun, xas akka nnan ad ttfuḥun. Kerhen iman-nsen. Yiwen ma yeẓra iman-is d arxis ur yeggan ara. Ur yeggan ara. Tura tuɣal la fierté, d zzux, d aḥerki, d ccmata, d mmi-s n leḥram i yettzuxxu. Ass-agi nutni d-iṣaḥ wawal. Acu xedmen? Ceggɛen-d iḍan-nsen, la police ḥacakum, usan-d civil. Nettat ɛussen-tt, qurɛen-tt, Mira-agi. I wen-d-qqar, tekcem ar tḥanut, ma yella kra hedda, waqila d taḥanut n lqecc, ḥebsen-tt. Ur ẓriɣ ara, mi d ṣṣbeḥ-agi ufiɣ isallen, qqaren kidnapping, après ceggɛen-iyi-d tavidyut-agi. Nniɣ-as, Mi sliɣ akka, nniɣ-as, aw, lkumisir, ḥacakum, lkumisir d aqjun ddaw uḍar, tudert-ines ddaw uḍar. Lkumisir ur yesɛi ara awal. Iruḥ, mačči d argaz, mačči d amɣar, mačči d tizyiwin-is, mačči d win yettagad, ɛni yettagad-it, win ur nettagad ara, mačči d win i yeḥbes. Llan wigad yesɛan tabɣest ur ten-ttqerriben ara, neɣ sɛan iɣallen, iruḥ ar tmeṭṭut taqbaylit. Ẓran, ẓran d acu kkaten. Ẓran aniwer ttemmɣen. Ẓran, iruḥ ar tmeṭṭut taqbaylit, iceggeɛ iqjan-ines, ha, arraw n teqjunt d iqjan akk, iceggeɛ-ten, wwin-tt, sruḥen yiwen n wass si tudert-is, xas akken aṭas i s-sruḥen, acu ad d-inin wigad yerkan di leḥbas tura, wigad-nni, d lɛib, ilaq ad nuɣal ur d-nettmeslay ara fell-asen. Ad sen-nefk acu bɣan, ad sen-nekmez anda i bɣan. Refden tameṭṭut, sɛeddan fell-as lbaṭel. Mazal ad d-nawi ismawen-nwen. Axaṭer, wellah ma tdum-awent. Wellah ma tdum-awen teswiɛt-agi n waydeg i tellam. Ismawen-nwen uran akk. Uran akk. Ad tettuḥasbem. Ma tewwi-d ad tettewtem, ilaq ad tettewtem. Nekkini, je suis pas contre. D ayen neɛya di tinna talwit, talwit. Jmaɛ liman a Rebbi. Mu tekkir ara ma tṣeggem-it. Mu tekkir ara ur tettṣeggim ara. D acu kan, mačči d yiwen, neɣ d sin, neɣ d kraḍ, neɣ d 10, neɣ d tawinest, neɣ d agim ara tt-id-isekren. Ilaq ad neddu i merra. Ama d wid yellan di tmurt, ama d wid yellan dagi. Ma yella ad nettmuddu kan kra n yemdanen ad ttruḥun d iseflan, ur qebblen ara. Ur qebblen ara. Ayɣer ayen akka yeṭṭerrun tura di Lezzayer, acu neqqar? A Leqbayel, serset timeccacin-nwen, serset iberdayen-nwen, mačči dayen, neɛya di tazzla idammen. Mačči akka kan ad tettmuddum iman-nwen d iseflan i Lezzayer i ken-iɛeggben, i ken-yeǧǧan d ineggura. D netta tura, wigad-in i iḥekmen. Ad ig Rebbi 44 n les clans i yellan. Arraw n teqjunt d iqjan akk. Wigad-ina, bac akken ad ruḥen, ilaq ad tekker. Ur teqqar ara nekkini lḥirak, ayen at Lpasifik, ayen ahni, ah? Winna, tzemreḍ ad teqqimeḍ akka armi d asmi ad d-iṣubb Sidna Ɛisa, ɛalayhi ssalam, ur tettawiḍ ara ayen tebɣiḍ, ur tettawiḍ ara izerfan-ik, tugdut, tilelli. Ur d-iteddu, ur d-ittqurmuḍ. Ilaq ad tekker, ad ruḥen akk, ad tekker, ad tekker, ad neddu yakk. Mačči nekkini ad d-siwleɣ, a lɣaci, ffɣet-d ad tekker, ffɣet-d. Nekkini ad kkateɣ lbirra dagi, ah? Ad d-awiɣ la nekkini ad t-wteɣ am ṭṭuxeḍ akka, wala tilifun. Acḥal yemmuten. Ah, paix à son âme. Ah, kullu nafsin dha'iqatul mawt. Wayeḍ, ma yella yewwet tacacit, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Netta wen-d-issawal si l'Angleterre, ffɣet, ffɣet, ruḥ ad temmtem. Netta atan din yekkat tayni iṣeḥrawiyen. Mačči akka. Ad tekker, ad nruḥ. Nedder, ad nedder i merra, nemmut, ad nemmet i merra. Tura, nekkini n wi yecfan, n wi yecfan. Ma yella ulac-iyi tura deg wannar, ur k-d-qqareɣ ara nekk ffeɣ ad k-nɣen, neɣ ad k-xedmen aya d uya, xaṭi. Ad k-d-qqareɣ kan, ili-k d argaz, ili-kem d tameṭṭut, ur teddu ara akked wigad ad ken-yettarkaḍen, akked wigad ad ken-ineqqen. Sut waki, sut waki, muɣlet ciṭ ar deffir, muɣlet ar deffir, acḥal i wen-sserɣen, amek i ken-ɛeggben, acḥal nɣan, acḥal i nfan. Iẓerman-ik, ma ɣlin-d iẓerman-ik, ma ur n-terriḍ ara s ifassen-ik, ulac wara k-ten-yerren. Kenwi tumnem neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, ḥemmlen-ken wiyaḍ, xaṭi ay argaz lɛali. Aqbayli mu d-ibedd ara ɣur-s uqbayli, mu s-d-ifki ara afus uqbayli, ulac wa s-t-id-ifken. D aɛrab neɣ d Fransa neɣ d wid nniḍen. Mu d-ibedd ara yid-k uqbayli, ulac wa d-ibedd. Tura wigad-ina, wigad-ina, yella yiwen n wawal ilaq akka, ttagadeɣ, wama mačči akken nessen ur nessin ara, limer ad wen-ttmeslayeɣ s isefra, s yinzan, avec des proverbes. Ẓriɣ ur ttefham ara. Qqaren-ak wat zik ticraḍ s idammen. Ulac acu d-yettasen s tɣimit. Teqqimeḍ kan akka, tilelli! La démocratie! Tamaziɣt! Taqbaylit! Azekka-yina, ad s-d-nɛiwed i usaru. Akka kan ad nettezzi, ad nettenneḍ. Wagi d lxerṭi. Wagi d lxerṭi. Nekkini ttqadareɣ tiktiwin n wiyaḍ, ttqadareɣ imeslayen n wiyaḍ, mačči ma nniɣ-d acu bɣiɣ, kkiɣ-asen-d mgal, xaṭi, mačči d rregma, mačči d... Ma ur tekkir ara, ur tettseggim ara. Ttqeṣṣireɣ deg yiwen, d aḥirakist, zama acu yendem, inna-k, netta ar daxel-is, ur d-ikkir akka neɣ akken, netta limer yettaf ad ruḥen leɛwayer-in i iḥekmen, inna-k ma yella ur tekkir ara d tameqqrant, inna-k ur ttuɣaleɣ ara akk ad d-ḍeqqreɣ neɣ ad d-greɣ iḍarren-iw ar wannar. Xaṭer ad tili lexṣara, tili lexṣara. Ilaq ad nduklet akk, ad nduklet akk, ad tekker. Ma yella neqqim akka, mazal ad aɣ-kemmlen. Jmaɛ liman a Ṛebbi, mazal ad aɣ-kemmlen. Akka i xeddmen. Acu terǧiḍ? Acu terǧiḍ seg warẓeẓ? Acu ay d-ifk warẓeẓ? Ay d-ifk tamment? Xaṭi, arẓeẓ itteqqes kan. Tettraǧuḍ, akka kan ad tettraǧuḍ, akka kan ad tettraǧuḍ ad tseggem Lezzayer? Si 62 ar ass-a ur tseggem ara. Xas mmuten wigaden i tt-iṭṭfen zik, ad d-uɣalen warraw-nsen ad ken-ḥekmen. Mi temmutem ad ḥekmen arraw-nwen. Mi mmuten warraw-nwen ad ḥekmen arraw n warraw-nwen, akka kan ad tettkemmil. Ma d wigi i yecban lkumisir am wakki tura, ḥacakum, wigad-ina ad ddun, ad ddun yid-sen. Ilaq ad tecfum fell-asen. Teẓram, ma tettum-ten, ma yella tettum-ten, neɣ ɛerqen-awen, oh là là, oh là là, aql-aken txedmem lfalṭa d tameqqrant. Txedmem lfalṭa d tameqqrant. Ttarut ismawen-nsen. Tesɛiḍ ttbut, tesɛiḍ ismawen, tebɣiḍ ad ttwafeḍḥen, siwel-d. Ma rriɣ tifdent ar deffir, nekkini mačči d argaz. Cciyat, fḍeḥ-iten-id. D lprocureur, teẓriḍ d mmi-s n leḥram, fḍeḥ-it-id. Xir ma tenɣiḍ. D lkumisir, d aǧadarmi, ikcem-d ar taddart. Aya ma d-smektayeɣ imɣaren n taddart-nneɣ. Aya ma d-smektayeɣ, iḍelli kan i luleɣ. Aya ma d-smektayeɣ imɣaren n taddart-nneɣ, agad Rebbi. Ad tqerbeḍ, d aqrab ad tqerbeḍ ar umnar-is, ad k-id-iwet s tqabact, ad k-id-iwet s tčaqurt. Ad iḥuc iḍarren-ik, ad k-id-isers deg unyir. Hey, ass-agi keččmen ar yixxamen, ceggɛen-t-id. Aḥulli, d aḥulli. Ceggɛen-ten-id si Tamenrast, ceggɛen-ten-id si Ḥasan Ṛmel, neɣ si Mɛesker, neɣ si Umm Lbwaqi. Yewweḍ-d ar tmurt taqbaylit, i s-issulin aserwal-is. Neɣ tamurt, ih, i s-issirden udem-is, i t-id-iwwin ar ddunit, i s-d-ifkan kullec. Ay irfed tulawin-nsen seg yexxamen. U lɣaci mazal-it ad yeffeɣ ɣer uẓeṭṭa n tmetti, ay yettmeslay ɣef tirugza, yerna tafeḍ d lǧar n tmeṭṭut-nni. D lǧar n tmeṭṭut-nni t-id-tafeḍ si taddart-is. Ad d-iffeɣ, mazal ay yettmeslay ɣef teqbaylit, ad yettmeslay ɣef tirugza. Bah, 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 bah. Ya, arwaḥ keččini ṭṭef-it-id. Tessnem a Leqbayel? Tayagi ma tecfam nxedm-d yiwet tikkelt srid, nenna-d ma yuklalen tilelli. Nekkini cfiɣ imir nniɣ-awen d acu d-nnan wat zik, limer i tent-iḥetteb ufellaḥ, ur tent-ikerrez ara. Ad nnaɣeɣ nekkini ɣef Leqbayel n sserbis? Ad nnaɣeɣ nekk ɣef icekkamen-agi? Ha? Ad tafeḍ iɣef, ad tafeḍ iɣef i Ɛli Ḥeddad. Nessen, nessen akk. Ad tafeḍ iɣef i winna, Ɛli Ḥeddad, ur s-tettafeḍ iɣef i lkumisir neɣ i winna n taddart-ik, ad sen-ixedmen akka taya, wa ad ten-id-ittceggiɛ bac ad k-refden seg uxxam. Ad s-tafeḍ iɣef i Tufiq, le grand criminel Tufiq, ur s-tettafeḍ iɣef i lkumisir, ḥacakum. A wen-d-iniɣ lkumisir ḥacakum, Tufiq ur k-d-qqareɣ ara ḥaca-k. C'est un grand criminel. D mmi-s n leḥram ameqqran. D acu kan, waki iban. I Tufiq iban. Iban. Ǧebbar iban. Wama llan wiyaḍ, ten-id-yettawi ara Umeddaḥ di teqsiṭ. Ma d nekkini Ṭebbu neɣ Butefliqa. Aṭas, aṭas, ama d Lgayed Fayaḥ, ama d Buxerruba, ama akk, akk akken ma llan. Tessnem akk ismawen-nsen. Ad sen-afeɣ iɣef banen, mais icekkamen n tudrin, icekkamen n tudrin, akked wid ad ten-yessexdamayen, wigi ad d-iniɣ ḥacakum. Deg ussan i iɛeddan, ma tecfam, yella yiwen ssnen-t dinna, ssnen-t di Tizi Wezzu. Ur yeɣri ara. Zik i d-ittaxer si lakul, winna isem-is akken, Yasin Kellul, n At Buyeḥya, n Wakal Aberkan, n Bni Dwala, n At Dwala, atan tura yezdeɣ Tizi Wezzu, han sima d-ikker deg uẓeṭṭa n tmetti, yessexṣaray, ay ireggem lɣaci, netta tura wen-d-iniɣ, wigad-nni ḥuq bɣan ad bnun neɣ d acu bɣan ad xedmen, dɣa ddewla-nsen, bon, kun yesteɛref ara yis, kksen-asen akal. Kksen-asen akal-nni, dɣa uɣalen ad ttcekkimen bac ad sen-fken akal, ad bnun. Fehmem? Tura, am winna tura, wigad-nni ilaq ad tecfum fell-asen, amer d lebɣi, ad t-id-tafeḍ, ad tewteḍ. Ha? Keččini, xas ur txeddmeḍ ara tisertit, xas teẓriḍ kan d acekkam, ad s-d-tafeḍ ssebba, ad tḥeqreḍ. Ad tḥeqreḍ, ad tewteḍ s uqerru ar wanzaren, ad tebbalyeḍ, snat lbunyat ad s-tebzgeḍ tiṭ-is. Ilaq ad ten-tekkatem icekkamen-agi. Ḥacakum, ḥacakum. Mačči d yiwen, mačči d sin. Mi ara taweḍ ar wigad ad yessexdamayen, i yecban Wahab Ayt Mengellat. Wahab Ayt Mengellat, le traître. Yessexdamay les voyous. Wigad ur nesɛi ara niveau. Wigad ur neqrib ara bac yili kra asun di tqerruct-nsen. Yessexdem Ḥakim, mazal dɣa wigad ad d-zziɣ ad ddmeɣ akk attaftar-nsen. Wigad-nni akk yessexdamayen, ad ten-id-nḍeqqer. Ih, d-awḍeḍ, ih, axaṭer wwḍen nutni sɛan afus, wa yettak-d i wa. Ha? Ttaken-d si lɛesker, ciṭ, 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 ama yewweḍ-d lkumisir, ḥacakum. Lkumisir, ḥacakum, ad iceggeɛ iqjan-nni-ines, ḥacakum, daɣen. Ad ruḥen imiren, ad sɛeddayen lbaṭel ɣef imesdurar. Ad ten-ttarfaden seg yexxamen, ad ten-ttmunasin. Qader Ɛmici, Dda Qader, Dda Qader s teɣzi n leɛmer-is, ixdem-d srid d axeddam di la mairie. Axeddam di la mairie tudert-is akk d axeddam, werǧin yennuɣ akk yiwen, werǧin yeḍlem yiwen, yerna ur steɛṛfen ara s leqdic-nni akk i yexdem, n dinna ɣur-neɣ, nessen-it. Yettawi-d aɣrum i twacult-is, ad tečč, xas akka nḥafen-d imeɣban akk am nekni. Ih, la police n Buɣni, ḥacakum, ceggɛen-d ɣur-s, ar cleqfen-t si la mairie. La mairie daki, lkumisarya ḥacakum daki. D abrid i d-zegren, refden-t. As-qqaren, allez, allez, si Lezzayer i k-ttceggiɛen. Si Lezzayer i k-ttceggiɛen. Akken i d iyi-txedmem ula i nekkini. Nekk asmi ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ ismawen-nwen. Asmi ara d-mmeslayeɣ fell-i. A ccmayet, a rrexxas, ula d rrexxas. A tarwa n Buxus. Nekkini, ẓriɣ yiwet lḥaǧa, je suis sûr et certain. Leɛmer i tḥussem iman-nwen d irgazen. Leɛmer i tḥussem iman-nwen tesɛam tagi. Vous êtes prêts à tout faire, à faire tout. Tzemrem ad txedmem ayen akk ara wen-d-inin. Ad k-inin ssufeɣ yemma-k i wexxam, jmeɛ liman n Rebbi, ar d ad tt-tessufɣeḍ. Ɣef tkersit-nni-inek di lbiru-nni tettḥerrikeḍ akka di lkumisarya. Yeɛǧeb-ak akersi-nni yettḥerriken weḥd-s? Ha? Ay iḥeqqaren. ccmayet, rrexxas. Hat i watmaten-nwen umi tzemrem, ha? I tulawin umi tzemrem. Aɣan wwin-t wergaz, wwin-t imiren kan, wwten-t 2 iseggasen n lḥebs. 63 iseggasen di leɛmer-is. Ha? Rrxis-nni n lprocureur n Draɛ Lmizan. Keččini ad tettuḥasbeḍ. Ismawen-nwen uran i merra. Xas ad iruḥ, ad iɣli, ad iɣli. Ad iɣli. Ḥuq tɣilem akka kan ad yeqqim Ǧebbar Mhenna? Akka kan ad yeqqim? Ha? S kra n win ad ken-yessexdamayen, ad yeɣli, ad yeɣli. Ma ur t-nɣin ara, ad t-ḥebsen. Ḥuq tɣilem akka kan ad teqqimem? Acu ismawen-nwen ad ttwajebden, wid ara d-yuɣalen, ma yella serrḥen ciṭiṭuḥ kan i tlelli, axaṭer nekk qqareɣ-awen, kif kif-iten i merra, win ay ivuṭin, mačči d aqbayli, ɣur-i nekkini. Acu i k-d-fkan? Acu i k-d-fkan? Acu i k-d-fkan seg ma ttɛeggiḍen ɣer lvuṭ? Acu i k-d-fkan? D acu i k-d-fkan? Lḥif, laẓ, lmut. Ahan tura uɣalen-awen-d s ičanaren, s iḥeǧǧaǧen. Donc, wigad ad ttwajebden. Ad d-nezzi akk ar tudrin n Leqbayel. Win ara asen-isemḥen, nekkini ur s-ttsamaḥeɣ ara. Ad ttwajebden les commissaires-agi, ḥacakum. Iǧadarmiyen i izedmen ar ixxamen, les procureurs, ḥacakum, kra imastanen, ḥacakum, ad ttwajebden s kra n werxis. Ad ken-yessizdeg Rebbi, ad d-yettwajbed bac ad ḥasben. Ma tettwaliḍ keččini, mačči akka i s-xedmen, mačči akka i s-xedmen i Kamila. Ah! Mačči akka i s-xedmen i weltma-s. Weltma-s asmi tewwet Malika lkud tilifun i la police-nni Tizi Wezzu. Tenna-yasen aql-aɣ ihin di Marid. Ḥebsen-ten din, récupérin les affaires n Kamila, soi-disant, zun, bac akken ad uraren, ha, ḥebsen weltma-s-nni, ha, imiren, ha, ḍelqen-as-d, atan, ha, bac ad twalim kan, bac ad twalim kan amek teddunt, ha, Malika, amek tent-id-tebna. Acu, ad tettwajebdem akk, tettwajebdem akk. Yerna dɣa deg wawal kan, tafunast-agi, am kemmini, am yiḍan, ad tesseqdacayeḍ deg uẓeṭṭa n tmetti, tettwassnem, tettwassnem. Deg uzulix umezruy ara d-teggrim. Ma tessneḍ acu lmeɛna-is uzulix, ad d-teggrim deg uzulix umezruy. Tura, refdet aqerru-nwen, serset-tt. Ad teɣlim. Wigad-nni yellan nnig-nwen, ha? Ad d-zzin ɣur-nwen. Ad d-zzin ɣur-nwen. Axaṭer wid f ideg i tsendem, ad ufal, ad yerreẓ. Cfut mliḥ i wawal-agi. Amer d lebɣi ad tettalmadem cwiṭ si temsirin yettɛeddin ɣef wid i ken-icuban. Mačči d yiwen, mačči d sin f ideg i tɛedda. Ur tceffum ara. Ur tceffum ara. Kenwi, deg imiren, ad d-zzin ɣur-nwen. Ama d kemmini a tafunast, ama d wigad-nni i tettemliliḍ, tarbaɛt-nwen, ad d-zzin ɣur-nwen. U tuzzma, tesɛa acu ad d-tawi. Tesɛa acu ad d-tawi. Nekkni amennuɣ-nneɣ ad ikemmel. Amennuɣ ad ikemmel. Ma deg tiktiwin-nneɣ, tiktiwin-nneɣ ad kemmlent. Mačči d mmi-s n Buxus, mačči d lprocureur neɣ lkumisir, ḥacakum, ara ɣ-d-iḥebsen, neɣ d icekkamen. Mesliɣ-awen-d ussan-agi iɛeddan fell-asen. Atni daki, wigad akka d-tettwalim daki deg uẓeṭṭa n tmetti. Aṭas i iruḥen ar lconsulat, fkan-asen tawriqt, lkaɣeḍ, qqaren-as afayel, un document, stenyan-t d akken ad qedcen sans condition, baṭel. Ad qedcen daxel tmurt neɣ di berra. Snat i tis kraḍ. Tecfam-as neɣ ala? Tis kraḍ ur tecfim ara. Tis tlata. D anta-tt? Ad wen-tt-ǧǧeɣ i kunwi, ma yella kra tebɣam ad d-tarum awennit, un commentaire. D ayen xeddmen nutni. Xaṭer ad twaliḍ keččini yiwen deg uẓeṭṭa n tmetti, di les réseaux sociaux, ad k-d-ixdem sridat ṣṣbeḥ tameddit. Ad yettmeslay ɣef igad-nni i yebɣan ad s-salin aserwal. Ad s-salin aserwal akk i twacult-is. Neɣ i tmurt-is. Ad n-yettargam. Ad d-iɣli fell-asen. Amek i tettxemmimem? Ayɣer? Ad s-tinim, ad d-tefkem amedya, ad s-tinim, amdan-agi atan yexdem azal n 500 n sridat, werǧin imeslay-d ɣef tnexṣaṣ i la iṭerrun di tmurt. Werǧin imeslay-d ɣef les criminels n tmurt. Werǧin imeslay-d ɣef l'Algérie. Alors que l'Algérie ad teddu ar lmut, ur tettɛeṭṭil ara, ad ibendez uqerruy-is, ad ikfu usaru-is. Yernu d ay tettɣaḍ ara. Ur d-ittmeslay ara annect-nni, testeqsayem ayɣer? Waki d aceggeɛ i t-id-ceyyɛen bac ad sen-yexdem sridat. Yerna aṭas deg-sen ttawin tadrimt. Kina ayen akka wen-d-qqareɣ, wellah ma deg waḍu i ttmeslayeɣ. Ur tceffum ara kan acu ttmeslayeɣ. Wama, aṭas i d awen-d-nniɣ ɣef wigi. Llan fkiɣ-awen-d kra yismawen ma tecfam, mmeslayeɣ-awen-d yerna s ttbut. U mazal-iten ad kemmlen leqdic. Asmi wigi ad ččen akked wuccen, ad tturun akked umeksa. Ma walin les clans-nsen ṭṭfen-as taqabact, ccɣel tejḍaḍin, ad nadin anda acku llan, neɣ ad ɣbun iman-nsen. Ha? Ad zedlen yiwen n uzdel yugar azdel n tyaziḍt ɣef tmellalin. Ẓriɣ d acu awen-d-qqareɣ. D acu kan, ur zmiren ad xedmen acemma. Axaṭer wigad-nni la ten-iṭṭafaren, mačči d nekkini, ha? Nekkini ad t-id-mlileɣ, ad t-ẓẓapiɣ, ma yella mlileɣ-t-id. Wigad-nni iṭṭafaren, d wigad-nni i yellan akka cwiṭ yid-neɣ, malheureusement. Ay atmaten. Win akken i d-isargamen ṣṣbeḥ tameddit. Win ara teẓriḍ d ccmata, ay s-difandi dadda-s Mhenna. D keččini as-ixeddmen les j'aime. Ṣṣbeḥ tameddit as-tselleḍ. Yiwet tikkelt, maɛlic, snat, maɛlic, yal tikkelt. Kenwi ten-yeǧǧan tessulim-asen ayen meqqaren l'audience. Teckamen wigad-nni. Ay d-qqareɣ, aṭas deg-sen ttmuddun-asen ciṭ iṣurdiyen. Atni daki, aṭas deg-sen ur xeddmen ara. Ttidiren s chômage. Ttkemmilen-asen ciṭ tedrimt. D acu, ha? Acu ara terǧuḍ seg-s? Acu ara terǧuḍ seg-s? Ad k-d-immeslay ɣef lḥif-in, ɣef tmuḥeqranit-in di tmurt taqbaylit. Ssnen wigi d acu d nnif. Ssnen. Am wigi anahen i d-ittceggan, wigi ad asen-d-issawalen. Mačči d yiwen, mačči d sin. Ad ten-ttawin tura ar ssḥawla, a ddin n Ṛebbi. Ten-ttawin ar ssḥawla ad stenyin dinna, DRS. Acḥal tikkelt i wen-d-mmeslayeɣ fell-as tagi? A zzin ula d lxalat ad tent-ttawin. Ahan rnan-d neɣ llin un autre bureau di Tizi Wezzu, nnig n wexxam n yidles n Dda Lmulud. Talim cwiṭ. Mazal ad wen-kemmlen. Mazal ad wen-kemmlen, ad d-ssiwlen i warraw-nwen ar lɛesker, ar taklit, ar l'esclavage. Mazal ad bnun les brigades, mazal ad bnun lkumisaryat, mazal ad wen-d-ceyyɛen wigad yerran iman-nsen d aɛraben, tebɣiḍ ad tiliḍ d aɛrab, aql-ak d aɛrab ihi. Ad wen-d-ceyyɛen aɛraben ar tudrin n Leqbayel, ad uɣalen ad jegjen akked teqbayliyin, ad ftin dinna, ad sɛun tarwa-nsen, akka kan ataya. Keččini Aqbayli, ad terǧuḍ times melmi ad k-sserɣen, ad terǧuḍ, ad tuɣal tessarameḍ kan ma ad tafeḍ axeddim, Ma tafeḍ ciṭ uxeddim, ad d-tawiḍ ciṭ usurdi, ad d-tawiḍ aɣrum i warraw-ik. Ad tuɣaleḍ, ad k-ɛeggben, ad k-d-zzin, ad k-d-nnḍen yakk. Asenfar-agi meqqar, asmi yella Buxerruba, ḥacakum, yesɣezf-it, yefka-yasen ttesriḥ, yani, ma neqqar le feu vert. Mazal, mazal. Teɛǧeb ma k-d-zedmen ar ixxamen. Aql-aɣ nettwali deg-s. Afus, afus seg-neɣ, afus seg-neɣ. Acḥal, amek i sen-xeddmen, amek i sen-xeddmen warraw n Buxus. Nekk ur ken-ḥettbeɣ ara d Leqbayel, xaṭi. Ula d iberkanen i d-ittasen si Lkamerun i d-ittasen, ttmeslayen s teqbaylit. Uɣalen ifen-ken kunwi. Anga ad teddum zdat-nsen, mi ara ttmeslayen, ad ttutlayen taqbaylit. Lemden imeslayen n teqbaylit, tarwa n Buxus ur ten-telmid ara, ur ten-tessin ara. Ad s-t-id-tiniḍ, ur t-issegzay ara. Ttawin-asen-d, serwan-asen lxeffaf, tiḥnunin, lesfenǧ, tiɣrifin, lxecxac, seksu. Ttawi-s-d i uǧadarmi seksu baṭel, bac akken ad s-iqqar: "Salam ɛlikum, ṣbaḥ lxir, ça va, ça va, ṣbaḥ lxir", bac ad yennecraḥ mmi-s n Buxus. Kni mi nella dinna, ur ten-nettmuɣul ara même pas ar wudmawen-nsen. Kina ǧadarmi, xas akka llan yemdanen nessen-iten, neẓra mačči d wid ay yenɣen, neẓra mačči d wid ay iḍelmen wiyaḍ, c'est très rare bac ad ten-id-tekkseḍ, ttmeslayeɣ ɣef kra n Leqbayel. Wigad-nni i d-ttceggiɛen ar tudrin, nekkni ur ten-nettmuɣul ara akk ar wudmawen. Nekkini a bu yecban ur ten-ttmuɣuleɣ ara. Keččini d acengu-iw. Vous êtes mon ennemi. Xaṭi. Mačči akk d Ɛemran ad d-tɣenniḍ tizlit n xawa xawa. Awa xawa xa, ar asmi ara nawi timunent ad twaliḍ. Ma d-rsen iḍarren-ik di tmurt taqbaylit. Akka. Tiyitiwin seg-neɣ i d-kkant. Seg-neɣ i d-kkant tiyitiwin. Di mi newweḍ ar wanda newweḍ ass-agi. Walit ihi, ruḥ ad twalim. Ruḥ ad twalim. Ttbiṭarat ulac-iten. Ha, ttbiṭarat ulac-iten. Isafaren, isafaren ulac-iten, ulac ddwawi. Ala tinexsas, mačči d yiwet, mačči d snat. Mazal akka, akka ara s-kemmlen di lɛesker. Akka ara s-kemmlen leḥkem n lɛesker, akka ara ikemmel. Xersum, xersum, xersum. Xersum ur teddut ara yid-nsen. Ṣṣber, qqaren-ak wat zik win iṣebbren yettaɣ tunti-s. Ha, tunti, tesma ma d-tiniḍ amur. Tṣebreḍ. Nessaram am ass-agi ad yali wass. Mačči d agwin ugi. D acu kan, wigad-agi, wigad-agi ɣef kan tiytiwin, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif. Ceyɛet ismawen, ceyɛet-d ismawen-nsen. Cfut fell-asen. Mačči yesɛedda fell-ak annect-agi kul lbaṭel. Wa, tettamneḍ s Rebbi. Tettamneḍ s teɣdemt, la justice. Ha? Tettamneḍ s ttar. Iḥqer-ik. Ad txedmeḍ taɣdemt. Semmi ara ad tcummeḍ neɣ ad tḥasseḍ iman-ik, ḥulfa tella cwiṭ n tlelli, cwiṭ n teɣdemt. Voilà, jebdet-d ismawen-nsen, wagi iḥqer-iyi, wagi yekcem-d s axxam-iw, di lbaṭel ceggɛen-t-id, d aydi, ceggɛen-t-id s yad-is, ccifan-is, cfut fell-asen xersum, fket-aneɣ-d ismawen-nsen, ha-t-aya, kumisar ḥacakum, yeḥqer flan, yeḥqer flan, nekkni ad nemmeslay. Aql-aɣ daki, xas ur sɛiɣ d acu xedmeɣ, d acu kan waki, ur d iyi-t-ttekksen ara. D nemmeslay, tugadeḍ, fehmeɣ-k-id. Ulac uɣilif. Ad d-mmeslayeɣ di lmuḍa-ik. Ini-d f acu tebɣiḍ. Ad d-iniɣ acu tebɣam kunwi, ẓriɣ tqebrem di tmurt. Ẓriɣ werɛad ad d-teffɣeḍ seg uxxam, yella ucekkam iɛuss-ik deg umnar. Ha? Ggunin-awen amnar, ggunin-awen tiwwura, di leqhawi, di les restaurants. Ɛelmeɣ, ḥṣiɣ annect-nni. Wen-d-qqareɣ tameṭṭut tekcem ar tḥanut n lqecc, acu ara wen-d-kemmleɣ? Taki mačči kan di Bgayet. Di Bgayet, di Tizi, di Tubiret, di Bumerdas, di Lburǧ, tamurt taqbaylit akk akka. Acu? Kini yal d lbaṭel ay iɛeddin ɣef uqbayli ur d iyi-yessewham ara. Ur ttawhameɣ ara, ur ttmudduɣ ara isteqsiyen. Xaṭi! Ẓriɣ d acu ara d-ikken si tama-nsen. D leɛwayeṛ, d iḥeqqaren, d iḥeqqaren, d iḥeqqaren, aḥeqqar, kkes-as neɣ rnu-yas. Ǧǧan-t-id imezwura. Ar berra ur zmiren ara. Ar berra d urar i tturaren yis-sen. Rrus ad turar s wagi, Fransa ad turar s wagi, Ṭṭurk, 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 Ṭṭurk tetturar yis-sen, ad naweḍ nekkni, ad naweḍ ar la Chine, ad naweḍ ar les États-Unis. Di berra ulac-iten, di berra uɣalen d taḍsa. Uɣalen d taḍsa, bac tettwalim tigad-agi qqaren-asent tiseḍsa imeɣrasen. Kker Dda Ɛmiruc ad twaliḍ, ma tefkiḍ-iyi-d i nekkini, neɣ tefkiḍ-asen i les généraux Ɛmiruc, bac ad teẓreḍ f acu yuzzlen idammen-ik. Wellah ma yuzzlen idammen-ik ɣef Ɛemran. Wellah ma yuzzlen idammen-ik fell-i Ɛmiruc. Ad k-yerḥem Rebbi, ttqadareɣ-k, ad teqqimeḍ d azamul, ad teqqimeḍ d argaz. Win ay iɛerḍen ad k-yessemsax, nekkni ad d-nekker ɣur-s. Werǧin, bac ad nẓer kan Ɛmiruc d argaz ur d-ssawaḍen yergazen. D acu kan, tidet a Rebbi lɛalamin, wellah ma yella kra i yi-d-tefkiḍ i nekkini. Tefkiḍ-d, tennuɣem f ayen akka, ɣef l'Algérie, ha? D'ailleurs, asmi i tt-id-snulfan, tuɣ keččini zenzen-k, nɣan-k. Wala, d win k-id-yerran, ad tbeddlem tiktiwin. Limer, Ɛmiruc, a Krim, Ɛebban, Ɛebban, limer di tjebdem tamurt taqbaylit, tessersem timeccacin-nwen, tili ass-agi aql-aɣ nnig la Suisse. La Suisse akka aɣ-tettmuɣul ataya. La Suisse, ad tuɣal la Suisse ad ttmeslayen ɣef la Kabylie. Kenwi, ẓriɣ ara. Taram iman-nwen, ur ẓriɣ ara amek. Ad d-libérin akk toute l'Algérie. Acu d-libérin tura? Mazal nettwasteɛmer. Wellah ar mazal nettwasteɛmer. Bon, ma yella tessufɣem kra iḍarren, tessufɣem yiwen uḍar n Fransa, neɣ, maɛlic, nǧeɛluha, tessufɣeḍ Fransa, teskecmem-d tamurt-nni-nwen. Tesma kenwi d-ikecmen s wudem n les généraux. Mamek akka tettwaliḍ? Ad tettwaliḍ d imɣaren, anik besrurḍen akk, ḥlulin, ad ttfuḥun, ad ttṛaǧun akk lmut, aṭas deg-sen ssuturen, tugan tidas, tɣunfa-ten, ḥekmen, ad sɛeddin lbaṭel ɣef acḥal d amelyun. Amek armi? Amer, limer aṭas n yergazen i yellan, wellah ma yeḍra-t wayen akka i yeḍran. D acu kan, si zik qqaren-awen d ccmayt i yeṭṭuqten. Ass-agi, c'est facile ad tessiwleḍ i yiwen opposant, ha, keččini mgal udabu, ta, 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 ak-d-zzin, ak-d-nnḍen, ad k-aɣen s uṣurdi. Aṭas iwumi tt-xedmen. Anda llan akk wigad yettnaɣen zik ɣef tugdut, ɣef yidles, ɣef izerfan, ɣef tlelli, anda llan? Ya, aṭas deg-sen uɣen-ten. Efk-as lvilla, efk-as aṣurdi, err-it d lmir ḥacakum, err-it d lwali, d lkumisir ḥacakum, d lprocureur, err-it d lminister n tmaẓẓagin akken Zina Lwennas, err-it d iẓẓan ḥacakum. Efk-as amekkan, aṣurdi, efk-as cciɛa, lieutenant général, capitaine, ččan akk. Ččan akk. Ad inadi, ad inadi ma yella kra yuɣen imeɣban, ma yella kra yufin ara nga lawin. Nutni anga ttdawin. Ihi di kemmi-k, Champs-Élysées, New York, akken i ddren warraw-nsen, cemma ur ten-ixuṣṣ. D tarwa-nwen, d tarwa-nwen ay imeɣban i yenṭerren. Kemmlet-as akka yid-sen, twalam anga ad d-tafem iman-nwen. Xerṣum, yiwen n wawal kan i bɣan kan, teddut ara yid-sen. Teẓriḍ lkumisir ḥaca-k, d arxis, yettaḥqar imeɣban, yettaḥqar imesdurar, arut isem-is, bac ad yettuḥaseb s uzekka. Bac s uzekka lɣaci ad d-zzin, ad t-ssufɣen syin. Yiwet tikkelt, yiwet tikkelt di l'Ukraine, di Kiev, di Kiev. Tamaneɣt, la capitale. Ẓram d acu i s-xedmen i yiwen n lministr? Ad tafem les vidéos ar tura mazal-itent di YouTube. Refden-t seg iḍarren, aṭas n medden, ufan-t-id, refden-t seg iḍarren, kecmen-t ar daxel la poubelle. Aceččayen lewsex-nni. Ur t-nɣin, ur t-rgimen, kecmen-t ar daxel la poubelle. yekcem deg umezruy akken, asmi yella d lministr, mačči aṭas i t-yessnen. Asmi akken i yečča zzbel, imiren uɣalen ssnen-t medden. Bac ad twalim, wigi akka cfut ɣef yismawen-nsen, xas arut-ten. Win akk iḥeqren Leqbayel, win akk iḥeqren wid ur nuklal ara, cfut fell-as. Ad k-iɣaḍ lḥal, ad k-iɣaḍ. Tikwal, ur ttizmireɣ ara ad wen-tt-id-ssegzuɣ, ur ttafeɣ ara anamek, le sens, amek ad wen-tt-id-sfehmeɣ, tameṭṭut taqbaylit yettɛeddi fell-as wannect-agi lbaṭel. Ama d tid yellan di leḥbas, ama d tid yellan di berra. Ur s-ufiɣ ara ixef. Tikwal ttaḥqareɣ iman-iw, qqareɣ-as amek akka, nekkni, xas akka, yal wa tiyita yečča, qqareɣ-as amek akka. Anida i newweḍ, anida newweḍ. Acu kan, ɣef annect-agi i wen-d-qqareɣ, xersum wigi d yefkan afus fell-asent, ad ttwafeḍḥen. Ad wen-d-fkeɣ amedya, ayen akken i s-yeḍran i Kamira, nefḍeḥ-d Malika, Malika atan tettwafḍeḥ, tura medden ẓran akk d nettat qui est derrière, nettat i yellan deffir. Asmi refden Kamira, d nettat daɣen i yellan deffir asmi i refden aṭas imeɣnasen, axaṭer d nettat i sen-yefkan leḥwal-nni, tiɣawsiwin-nni yakk yellan n Kamira, tigi yellan ar weltma-s. Wisam daɣen ad d-nezzi abeɛḍ n wussan, nessaram ad ɣ-d-ceyyɛen, axaṭer u nettat yella yiwen, bon, di lḥebs, syenna yezzenz-itt-id, llan wiyaḍ daɣen syin i tt-zzenzen, xaṭer llan kra tarwa n Buxus, rran iman-nsen d imeɣnasen. Imeɣnasen, Kabylie libre, indépendante. Asmi sen-d-ssiwlen, ruḥen stenyan le MAK terroriste, stenyan le RK terroriste. Stenyan ɣef yiman-nsen belli d irebraben. Bac ad twalim kan. Bac ad twalim kan anda wwḍen. Neqqar-awen-d. Di ddiq ara, di ddiq, nekkini ur k-ufiɣ ara di ddiq, anda nniḍen ur iyi-d-ttnadi, ur k-ttnadiɣ. Ini-d kan d aqbayli zeddigeɣ d ayagi. Sakin nuɣal ma ad d-nini aqbayli, ilaq ad d-nettbeggin, ha? Il faut qu'on précise. Ilaq ad préciser ma ad d-iniɣ aqbayli. Ha? Aqbayli, aqbayli n sservis, neɣ amek, kemmel. D aqbayli ur d-neclaɛ ara, d aqbayli yesɛan taqbaylit deg idammen, ilaq ad nettpréciser. Mačči xaṭer llan kra n watmaten akka i ɣ-d-iqqaren, xaṭi ma d-nettmeslay, ilaq ad tessefhamem, ilaq ad tessegzayem. Llan, yal tikkelt mi ara d-nettmeslay ɣef yergazen, ad nettmeslay ɣef wigad yesɛan taqbaylit deg idammen, llan yergazen. Tamurt taqbaylit ur tettfakkan ara yergazen wala tulawin. D acu kan, mačči aṭas. Mačči aṭas. Nekkini, mačči win yelsan aserwal neɣ win yesɛan ticnurt i d-tiniḍ nekkini d argaz. Xaṭi ay argaz lɛali. Xaṭi. Xaṭi. Ili-k, nekkini k-ttwaliɣ, ṭṭef imawlan-ik, imawlan-ik tesmeḥ deg-sen, lǧar-ik, gma-k aqbayli, ur teznuzuy ara i ccmayet, ur znuzuy ara waki, ur qebbel ara tudert n ddaw uḍar, ur kennu ara, ur ttili ara d akli, un esclave. Amek, wala taki daɣen ur tkeččem ara, ma di akli n wakli n wakli n wakli n wakli n wakli, wwet akken arma tewwḍeḍ ar wakli, wwet akken arma tewwḍeḍ ar Rrus neɣ ar Fransa neɣ ar Marikan. Tettwaliḍ acekkam di taddart, akli, esclave. Iceyyeɛ-it-id wakli, iceyyeɛ-it-id lkumisar, ḥacakum, l'esclave. Lkumisar iceyyeɛ-it-id ahat lmir neɣ lwali neɣ win illan nnig-s, wa yettceggiɛ-d wa. Akli ddaw wakli ddaw wakli, ma tewwḍeḍ akken ahat ar Ǧebbar Mhenna, ula Ǧebbar Mhenna daɣen. Ahat nezmer ad d-nini wi yellan nnig-s, Tufiq. Tjebdeḍ kan akken ma tewwḍeḍ s aqerruy-nsen. Mačči akken ad d-arun nnas. Leqbayel n sservis, nbudd-asen tifis ad ten-issenger wakali, ad ixlu Rebbi ixxamen-nsen, s kra n win iɣeḍren gma-s, s kra n win Init-d amin, ah. Anta ya ddeɛwat-nneɣ taki, waki d izen, c'est un message i t-nceggeɛ i ccix lǧameɛ. Ttxil-k a Rebbi, s kra n weqbayli i iḍelmen gma-s, s kra n weqbayli i yezzenzen gma-s, i tarwa n leḥram i iḥekmen, wwin-t ar lḥebs, ɛeggben-t, tɛeddan fell-as, xlu axxam-is, efk-itt-id ɣef uqerruy-is neɣ ɣef warraw-is, ad ig Rebbi wer yekkir. Init-d amin, init-d amin, a tajmaɛt. Akka i dduɛan zik di tejmaɛt, s teqbaylit. A Rebbi, s kra n ljiniral i ihelken yir lehlak, ad ttxil-k sɣezf-as di tudert-is, bac akken ad yessufri, ad ixelleṣ, ur s-ttak ara lmut armi yekreh iman-is. Amin, init-d amin. Efk-d, rnu-yasen-d a Rebbi di leɛnit-ik. Zzi-d tura a Rebbi, d lawan. Zzi-d ar imesbaṭliyen-agi. Ɛeggeb-iten akka ɣ-ɛeggben. Tilelli i yimeḥbas, tabɣest i twaculin-nsen, amennuɣ ad ikemmel, inɛel bun n wigad i ɣ-iɣeḍren, inɛel bun n wigad iḥekmen, leɛwayer i yeṭṭfen adabu, d wid i sen-yeknan. Nessaram ad d-nuɣal d isrid nniḍen, yal tikkelt qqareɣ-as ad ten-ḥebseɣ, d idammen, d idammen, d idammen, d idammen i ɣ-d-ittawin, d idammen, ulac ayen nniḍen. Xaṭi, xaṭi, win tura, amdan ur nedrewc ara, d netta i yedrewcen. Amdan ur nedrewc ara, amdan ur nettmeslay ara i yiman-is, d winna i yedrewcen. Mačči d wigad-nni ad d-tafeḍ deg ubrid, xaṭi, nekk wigad-nni ḥemmleɣ. Wigad-nni mačči d iderwicen. Ulac iderwicen nnig n leɛwayer akka i iḥekmen, nnig n wigad akka i yettceggiɛen, nnig n waklan-nsen, iqeddacen-nsen, ḥacakum. Annect-agi akk ɣef idrimen. Ad txedmeḍ, txedmeḍ ad d-tawiḍ adrim. Tḥemmlem l'argent facile, ah? Tḥemmlem adrim, ah? Yak. Mɛeṭṭleɣ, ur bniɣ ara. Acu ad d-nini? Ar tufat. Ar tufat. Tikwal, xas akka ur sesseɣ ara, ur ttkeyyifeɣ ara. Tikwal qqareɣ-as a win d-iwwin, ẓriɣ ara kan, ad tewteḍ akka beɛḍ tɛeqqacin, ad truḥeḍ deg-sent, ad k-tawi lkuma sin kraḍ n wagguren, ur ẓriɣ ara, neɣ ad truḥeḍ ad tenfuḍ. Ad tenfuḍ, ad teqqimeḍ kan akka, tuɣal ccɣel umermu, ccɣel umermu, mnafaq, mbeɛd kan akka d-teggareḍ akka, akka xedmen Leqbayel n sservis, wigad-nni akk i zik-nni, wigad-nni akk i ixedmen akka teḥya, teḥya, wigad-nni i sen-yesseṛwan teḥya, s yiwet tiṭ kan ad ttmuɣulen. Ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Tettwaliḍ akken lbaṭel, ad d-tneṭqeḍ, ad t-ihubeɣ ara txemmeɛ srid, ɛyiɣ. Wala akken lbaṭel, bɣiɣ ad d-ssusreɣ, bɣiɣ ad d-neṭqeɣ. Ad d-beggneɣ ur yugadeɣ ara. Nniɣ-awen-d, bɣiɣ ad agadeɣ. Bɣiɣ ad agadeɣ, mais ẓriɣ ara amek. Ad d-nnadi. Beɛḍ n wussan ad d-nnadi. Ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id, uf, ad ṣulajiɣ cwiṭ. Kkseɣ ɣef yiman-iw. Xaṭi, surfet-iyi a wigad yellan di tmurt, a wen-d-ifk Rebbi tabɣest, s wacu ad tqeblem. Yili Rebbi yid-nwen. D acu kan, ẓriɣ tqeblem, nekkini xaṭi. Xaṭi, ay argaz lɛali, a tameṭṭut lɛali, xaṭi. Ayen yellan d agerrid-agi, ar tufat, tanemmirt.